Selamat malam minggu semuanya bagi kalian yang merayakannya. Iya, Dan bagi saya, nggak ada men. Semua malam sama aja nih. apa suara tamu Pak? Sedikitnya agak tidak sehat atau Iya, bagaimana? flu bro, Flu burung kan? flu babi. Apa Pak? Flu kenapa? Enggak, Kan entah mati rapid kan? Ya rapid sih. Apa wis swab. PCR? Kan ngerti gak sih? Ada berita yang mengatakan bahwa tahun depan, ini gak salah aku PCR aku kayaknya udah mulai ada biayanya. Iya, terserah lah. Makanya. Ya wis, Itu PCR Pak. Swab. Vaksin kalian biar nih wis ngarep. bukannya ya ya vaksin yang dari pemerintah. Nih PCR memang sudah ada biayanya, nih PCR kan. Enggak, setahuku kalau vaksin memang sudah ada yang dijual kan berita terakhirnya. Tapi Sudah kan, ada yang menjual vaksin kan? tapi kan so far kan masih gratis. Yang dari pemerintah. Iya. Oh, emang ada yang Ada kan? independen Waktu gitu? itu ada. Oh. Aku lupa. Cuma waktu itu ada lah beritanya yang vaksin sudah mulai dijual. Wah, ono sing nimbun enggak itu? Bukan punya pemerintah, Bro. Jadi bukan Sinovac, bukan Astra. Ada semacam lembaga, bukan lembaga, semacam Perusahaan lah yang menjual vaksin gitu. Perusahaan dari mana? Dari kita atau dari kita luar? lah. Oh, dari kita. Dari luar. Apa ya? Kita Pak, lagu ini Pak. I don't know, man. Nggak ngerti bisa aku. Tapi ono sing minat. Nggak ngerti. Mungkin orang yang butuh cepatnya minat aja sih. Daripada nunggu. Daripada nunggu Setuju sih. keloter kan. Iya. Enggak, aku flu. Entah ini make sense apa enggak ya. Tapi kan aku darah rendah. Nah, darah rendah kan gerges kan. Yo. Gerges demam. Ah. Demam pusing kan. Aku merasa saat itu imunku turun, Bro. Jadi penyakit yang lain gampang masuk. Iya, Kayak masuk flu akal, lah, masuk contohnya. akal. Makanya aku wes pilek seminggu ini. Tapi enggak sampai kehilangan rasa sih, enggak sampai kehilangan. Ya berarti nggak begitu parah Pak. Berarti bukan COVID lah. Iya, nggak semua yang kehilangan rasa COVID brengsek. I don't know lah. Iya. Tapi aku harap nggak COVID lah. Ya. Tapi aku nggak swab sih. Swab mahal, Bro. Iya intinya kan wes sehat, kemudian kan merasa imun tubuhmu sudah kembali pulih. Aku pikir wes ya cukup mumpuni untuk bisa kembali beraktivitas. Soalnya kan mau kan kerja Bro. Iya, Ya. aku sempat isoman sih, wis. Oh. Selama kurang lebih 7 hari lah. Ya. Tapi isomannya bukan di rumah, Dendi. di kantor. Oh, kamu kerja tapi nggak di lapangan maksudnya? Iya, jadi aku iya. isoman di kantor. Jadi aku di ruangan tersendiri lah. Iya, Jadi iya. aktivitasku cuma rumah kantor. Iya, karena di kantor pun di ruangan sendiri. Bener. Karena apa namanya ketika di zaman kan yang sekarang ini kayak batuk kemudian flu di kan aku batuk mana kan karena gue masker cok. Nganggo, Bro. Iki aku nganggo. Iya. Corona guru. Masker apa ya anjing. Enggak, karena memang di masa pandemi ini ketika kita batuk di depan umum atau kita nampak flu di depan umum itu menjadi ketakutan yang luar biasa, Pak. Iya, kayak mau ya. Apa? Aku kan neng Indomaret. Ah. Iki bangsat sih. Ya untungnya aku nganggo masker mau. Aku kan masuk kan. Aku kan masuk. Si kasirnya nggak make masker tuh, nggak pakai masker. Tapi pakai face shield. Enggak pakai emang. masker, nggak pakai face shield lah. Nah, terus aku kan ambil minuman sama roti lah. Beberapa roti. Saya roti. Ya kan. Iya roti aja, Cok, susah. Enggak kan ono sing gue lupa sing lain sing gratis satu terus. Nggak ngerti aku. Iya. Tapi aku mau tuku. Iya apa itu? Akhirnya gue apa ya? Di tempat di jalan Katin Kasir aku watuk, Pak. Mana kan? Itulah. Iya. Wah. Dari si awalnya Mbak ini Nggak nggak pakai pakai masker, dia orang-orang ngambil masker aja. Karena melihat Anda tadi batuk. Karena mendengar aku batuk. Kan iya. curiga kan berarti dia kan gitu loh. Kayak Iya. anjing. Aku kan jadi gak enak ya. Aku jadi gak enak. Akhirnya kan kan kalau batuk kan karena ada yang mengganjal di tenggorokan kan. Iya. Merasa gatal. Itu tak tahan, Pak. Aku udah berani batuk gak enak lah sama mbaknya. Takut dia ketakutan gitu loh. Akhirnya aku beli rokok tadi. Mbak. Ngomongku tak tahan aja. Mbak.
Rokok. Kayak wong anu, Cok. Kayak wong kesel, emang kesel itu, Pak. Kayak Stephen Hawking. Be, rokok. Tapi emang jadi pengalaman yang tadi Anda katakan memang benar kan, Pak? Ketika kita batuk atau mungkin ada sesuatu yang berindikasi ke arah COVID, apalagi di depan umum itu menimbulkan ketakutan tersendiri. Kita Bagi Anda juga Anda merasa sungkan, bagi umum juga kayak ya akhirnya suuzon ini jangan-jangan COVID apa enggak gitu. Mbak ya kok gak nunggu masker loh. Iya sih, ya untungnya aku nggak masker lah. Ya untungnya aman lah. Iya benar. Karena sebenarnya isu ini sudah lama terjadi gitu. Karena apa namanya sebelum kita masuk ke era corona ini kita batuk di depan umum gitu, atau mungkin kita terlihat flu atau terlihat lemas di depan umum itu kayak udah biasa. Mungkin karena ya mungkin kamu terlalu capek kerja, kamu butuh istirahat gitu. Tapi sekarang mungkin kita cukup harus berhati-hati juga, atau kita harus memilih-milih tempat gak sih untuk kayak batuk atau apa gitu. Bahkan aku tadi ya setelah aku nahan batuk itu, nunggu aku keluar dulu, bro. Baru aku berani batuk karena gak enak gitu loh. Gitu, ya, aku merasa dicurigai dan aku takut kasirnya ketakutan, makanya aku lebih memilih nahan gitu. Padahal anjing, nahan batukku gak enak sekali. Iyalah, Cok, kon nahan liya kon katanya metu ya ditokno be kon. Padha koyo nahanmu ta opo. Dan juga apa namanya kadang-kadang kita juga tapi ada Pak orang-orang yang memang nggak tahu tempat. Orang-orang yang entah iki wong sing memang nggak percaya corona atau memang wis masa bodoh dengan corona, akhirnya dia iku apa namanya tidak menggunakan masker, tidak menggunakan face shield, akhirnya di depan umum dia batuk. Sing paling anu iku di masjid bisa nih. Ketika sholat Jumat sekarang kan masjid udah kembali dibuka ya dengan kapasitas yang tidak terlalu, ya maksudnya kapasitasnya enggak 100% tapi udah dibuka gitu. Orang-orang tuh kadang masih belum sadar akan pentingnya menggunakan masker gitu. Jadi apa namanya ketika kita sholat kemudian ada orang yang tidak menggunakan masker, pas kemudian wahing batuk. Wahingku bersin, Cuk. Apa batuk berarti ya? Iya batuk. Iya batuk. Jadi kayak Iku bersin goblok. Oh, ya batuk gue apa, Cok? Batuk. Oh ya iku berarti. Iya, bersin berarti. Bersin anjing kon. Iya. Wajib. Wis pasti kan menimbulkan perhatian daripada orang-orang yang lain gitu kayak, dan aku pikir hal seperti itu gak sopan aja betul untuk di depan umum gitu loh, Pak. Ya memang sebelum pandemi sih gak sopan aja memang kalau batuk seperti itu ya, tapi ini kan kondisinya berbeda. Bersin apa batuk sih? Ya bersin apa istilahnya lah iku lah. Ya iku lah pokoknya. Jadi kon iku bersin, bro. Bersin. Kon membedakan bersin be batuk aja iso ngono lho. Ya karena aku udah ngerti, Pak. Jadi kayak ngono. Nek ada salah, bersin tuh bagus buat kesehatan sebenarnya. Tapi terlalu keras juga salah. Iya. Kadang ada beberapa orang yang dilebay-lebaykan, Pak. Ya apa misalnya? Kayak anak Pak iku show off kocok. Oh no Pak ya, iki dek kanca-kancaku. Semoga kanca-kancaku ya. Pakai wedok, dia iku watuk kayak mendesak nih. Oh. Aja. Kayak mendesak kan. Iku bersin goblok. Ya iku lagi sih anjing. Aku udah ngerti watuk bersin apa bedane. Bersin iku wahing, Pak. Iya wes, pakai bersin nanti kayak aja. Kakak nanya ya, sumpah. Sumpah. Jadi nek wong iku pasti bersin Pak yo. Iki arek-arek iku pasti kayak ana mainin. Aja. Kok mendesak ngono cok sumpah gaya anu anjing. Sumpah. Jadi aku wis kok terbiasa. Dadane sing wahing ngene. Enggak ana sih Pak. Iku opo cok wahing kok ngono cok. Wahing de anime. Dan aku wahing-wahing biasa sih. Tapi aku sadar tempat Pak. Jadi gini, ketika sama seperti yang kamu katakan tadi, ketika di tempat kerja misalnya kan ya, ada juga sih teman-teman yang memang pakai masker dan tidak pakai masker gitu. Aku kebetulan yang menjaga banget gitu pakai masker. Jadi pun gini Pak, ketika kita pakai masker pun kadang masih sungkan kadang. Kayak kita mau wahing itu, mau bersin itu. Jadi kayak saya agak sedikit ambil jarak beberapa meter, kemudian barulah kita keluarkan itu. Atau kadang-kadang meskipun kita pakai masker, kalau aku tetap aku sumpal dengan siku Pak. Ngerti gak? Iya gini. Jadi pakai siku meskipun tetap pakai masker gitu. Pake karena lengan juga. Iya pakai apa? Nek siku gini kan. Iya lengan dalam siku. Iya kan, Cok. Bagian dalam tangan gitu. Iya kayak itulah. Jadi
Karena pertama aku tidak mau menimbulkan kegaduhan, aku tidak mau menimbulkan kecurigaan, dan aku sadar diri aja bahwa meskipun aku sudah pakai masker, tetap kalau misalnya bersin atau aku terindikasi flu dan segala macam, tetap yo intinya jaga kenyamananku dan juga kenyamanan orang lain di sekitarku. Kan kalau bersin tuh Pak ya, bersin kan spontan tuh. Susah lah menurutku kalau harus mengambil. Kalau aku biasanya buang muka aja sih. Iya, masuk akal. Ke yang juga ke arah yang dimana itu gak ada orang gitu loh. Setuju. Kayak ke tembok. Oke. Tapi tetap ditutup meskipun ke tembok tetap ditutup. Karena kalau misalnya gak ditutup ke tembok, ikut nih Pak, air liurmu. Yo. Ya Kan kalau gak salah bersin kan mengeluarkan bakteri dan juga banyak. COVID ini kan sudah terindikasi airborne. Iya deh. Iya. Droplet lah. Apa bedanya sih? Airborne itu kan kalau droplet itu lewat udara toh. Airborne itu lewat udara. Droplet itu lewat cairan. Lewat air liur dan lain-lain. Oh iya. Itu. Droplet lah. Airborne aku gak ngerti beritanya. Kayaknya sih ada yang mengindikasikan ke sana juga ada. Ya, tapi aku udah ngerti ya perkembangannya ya. Kalau bersin tuh menurutku campuran, Mbak. Campuran. Kalau gak salah kan bersin itu air liurmu itu bisa terlontar sampai beberapa kilometer. Faktanya loh ya. Oke. Faktanya seperti itu gitu loh. Dan yang air liur yang menempel di entah di tembok atau di meja itu droplet. Iya, itu droplet. Iya, oke. Makanya jadi bahaya aja sih sebenarnya. Iya sih. Itu loh sih truk muter dek gini. Ya Allah. Sabar. Jalan desa ya diputeri truk. Ya apa sih wajar aja, Cok. Lanjut Pak, ada berita atau ada pengalaman apa lagi? Dan kalau soal bersin tadi Pak, kita lanjut soal bersin tadi. Kenapa saat kita ingin bersin, kalau aku kalau ingin bersin langsung lihat cahaya. Kok iso? Enggak sih aku. Kan ada apa Cuk lah cahaya? Karena ada bersin yang kadang-kadang nggak jadi tuh loh Pak. Kayak oh iya, itu jangan asal Cuk, sumpah. Itu Pak ya, cara mengatasinya. Saat kamu sudah merasa ingin bersin, lihat cahaya Cuk. Pasti bersin ya. Atau jangan. Itu udah nggak coba lihat cahaya, lihat cahaya yang terang gitu loh. Berarti cahaya ilahi berarti ya? Iku gelap coba, cahaya ilahi itu gelap. Iso. Karena ditutup oleh malaikat maut. Ada ngerti sih ya kon di malaikat maut anjing. Karena kalau gak salah kan pemerintah sudah mewanti-wanti Pak, sudah mengumumkan tolong tetap pakai masker, tolong tetap memperhatikan protokol kesehatan gitu. Dan banyak kita abaikan, bukan abaikan ya, kita sampingkan dulu anjuran pemerintah. Tapi menurut pendapatmu pribadi Pak, masyarakat Indonesia ya, pun setelah COVID gak ada, apakah masyarakat Indonesia akan tetap memakai masker dan menjaga kebersihan? Kalau kataku sih mungkin akan tetap seperti itu, dalam artian menggunakan masker, kemudian ya artinya budaya baru ini aku yakin tetap akan bertahan bagi orang-orang yang kembali lagi, orang-orang yang percaya, orang-orang yang pada akhirnya dari COVID ini menimbulkan rasa sadar bahwa pentingnya sekali untuk jaga kesehatan gitu. Tapi bagi orang-orang yang memang sudah kolot dan tidak bisa dikasih tahu, ya pada akhirnya akan tetap seperti itu, akan tetap seperti, bahkan gini loh Pak, orang-orang yang kolot, orang-orang yang bandel, orang-orang yang tidak percaya sama COVID di masa pandemi aja sudah dianggap normal seperti biasa gitu loh. Iya sih, kayak gak sebenarnya gak kerasa juga ya, udah hampir 2 tahun. Udah hampir 2 tahun anniversary itu lagi. Kapan Cok anniversary ini Cok? Maret tahun depan. Berarti tahun depan Maret ya. Kita kayaknya sih harus ada seremoni sih. Ya memang gini lah Pak, maksudnya kebiasaan yang sudah terlalu lama, terus ada hal baru nih yang masuk gitu. Itu menurutku gak akan mengubah kebiasaan yang lama. Benar, setuju. Kalaupun ada yang berubah, berarti mereka adalah orang-orang yang fleksibel gitu loh. Iya. Kalau gak salah Pak ya, dulu sebelum zaman COVID, sebelum zaman pandemi gini, aku pakai masker tuh malu loh Pak. Setuju. Aku juga kan aneh gak sih Bro? Bukan masalah anehnya. Ya aneh lah Cok, kan malu karena ya kan merasa aneh aja pada karena dilihat orang-orang. Iya, dilihat orang-orang kayak jadi pusat perhatian gitu kayak. apalagi di tempat kita kayak yang orang pakai masker tuh dulu ya. Iya, setuju.
anjing lopo sih nganggo Iya, masker kok. setuju. Sok-sok keren kan. Setuju. Masker sok keren loh padahal aku pernah ya dulu. Aku kan pernah cacat bibir dulu. Apa cok bibir cok? Aku alergi. Apa Jadi mati cipokan paling kon. enggak bangsat, aku alergi obat. Oh, Aku alergi obat. Mari ngono. Masya Allah. Malam minggu, Cok, bro. cok. Malam minggu. Malam minggu biasa. Wong desa-desa biasanya nang Aku alergi obat, jadi lambeku iki pecah-pecah Pak sampai boron. Ah. Aku kan izin kan. Nganggo masker lah. Nganggo masker aku. Tambah izin nganggo masker bangsat. Aku yakin orang-orang yang dulu itu suka pakai masker itu visioner, Cok. Dia tahu bahwa nanti 2 tahun ke depan atau mungkin sebelum pandemi ini pasti ada semacam kayak virus yang akan menyerang kita. Iya. Dan ketika orang lain menertawakan aku ketika aku pakai masker, sekarang lihatlah, kalian menertawakan saya. Berarti wibu visioner, Pak. Kebanyakan wibu dari dulu sudah menggunakan masker. Makanya aku saiki gak golek iku lho, Cok, masker sing nonton ya iki di tengahnya kan kok wibu, Cok. Oh, enggak sih? Iya. Nggak, kalau aku sih pribadi akan kayaknya meskipun nanti pandemi ini sudah berakhir Pak ya, aku pikir aku tetap akan seperti itu sih. Aku tetap berpikir akan tetap pakai masker, tetap ya intinya pada kita sing aku mau bahwa kita akhirnya sadar gitu bahwa kesehatan itu penting. Saya kira aku wes olahraga juga, saya kira tetap intinya sadar bahwa harus ada sesuatu yang dapat menambah imun tubuh itu gitu sih. Kalau aku sih olahraga ya udah kerjaku lah olahragaku gitu. Ya, Jadi bagaimana? Iya, kerjaku olahragaku. Aku cuma masalah di kurang istirahat aja, Bro. Iya. Susah, Bro, istirahat. Iya sih. Banyak ini kan aktivitasnya kerja, kemudian kita juga bikin konten gitu kan ya. Iya. Kayak istirahat tuh hal yang begitu didambakan gitu. Bahkan kan standarnya kan tidur tuh 8 jam ya. Bahkan kita mau mencapai 8 jam itu susah, Pak. Kalau di malam hari. Di malam hari, tapi kalau di pagi siang hari sih 8 jam it's okay karena tapi kan itu kan beda manfaatnya, Pak. Kalau aku pernah baca, Bro. Tidur 8 jam itu ya sebenarnya hanya untuk anak-anak di masa pertumbuhan. Entah ini benar atau salah ya. Maksudnya aku pernah baca bahwa anak-anak itu butuh waktu tidur 8 jam memang gitu. Tapi semakin kita beranjak dewasa, kita itu ya udah gak mungkin tidur 8 jam, Bro. Entah itu karena aktivitas atau dari tubuh kita sendiri. Iya sih, ya itu juga tergantung kebiasaan juga dong. Kalau misalnya kita sering begadang, kemudian pada akhirnya kita juga terbiasa untuk tidak tidur 8 jam, ya akhirnya akan tersugesti bahwa kita tidak akan pernah tidur 8 jam gitu. Itu cuma kayaknya standar, Pak. Sama seperti kita dalam sehari itu 8 kali minum air putih. 8 gelas. 8 ya kan 8 kali minum segelas air putih. Iya, salah. Piro 8 gelas. Apa nih? Pirang liter 8 gelas. 1.500. 1.500 opo? Mili. Pirang liter berarti? 1.500 saya itu anjing. Anak ngerti, Cok. Matematikamu. 1.800 mili. Iya dah, aku tak seru. Iya pokoknya. Berarti iku ya? Enggak sih, Pak, aku coba. Botol gede iku ya? Ya ndak anu lah, gelas tanggung iku lah, gelas biasa iku. Soalnya aku pernah baca juga, Pak. Kalau kita udah merasa gak haus, iya. Itu berarti cairan dalam tubuh kita udah cukup. Begitu lah. Oh iyalah, kan. Jadi kita entah ya minum dipaksakan itu baik atau enggak ya. Tapi nek minum enggak ada efeknya, mungkin nguyuan aja. Iya, dan nguyu kan bagus dong. Iya gak sih? Bukan berarti kon beser, Pak. Memang kan kencing kan bagus untuk mengeluarkan racun-racun dalam tubuh kita, kan seperti itu. Buang air kecil kan sebenarnya sistem ekskresi, Pak. Iya. Jadi seberapa banyak yang kita keluarkan itu sama dengan seberapa banyak yang kita minum. Iya, dan aku pikir gak anu sih, Pak. Nih aku pikir sih cukupi aja airnya, air minumnya gitu, ngerti gak sih? Kayak gak harus 8 kali pisan sih. Kon bisa kurang juga bisa lebih. Saya kira kon ngombe botol apa air mineral aja sepetang liter, Cok. Soalnya aku termasuk orang yang jarang minum, Mbak. Wah, iya. Tapi aku gak haus ngono lho. Entah aku memang harus tetap minum meskipun gak haus atau ya apa ya? Soalnya aku pikir ya aku mau sih, Pak. Kembung, Pak. Iya sih, Pak. Ndak maksudnya wes cukupi aja lah ya. Dikira-kira lah kan
sekali lagi yang bisa mengira-ngira kita haus atau kita apa-apa kan ya tubuh kita sendiri gitu. Jadi kalau misalnya dikira sudah cukup dan ketika kamu sudah dirasa sanggup untuk melakukan aktivitas tanpa harus minum lagi, ya udah itu berarti sudah cukup. Seperti itu sih. Soalnya aku biasanya ngombe cuma gawe nelesi lambe tok. Oh, kan makanya nganggo lip balm, Cuk. Apa lip balm, lip pelembab apa bibir sih? Apa sih? Lipstick. Iku rada anjing kan sing dhek-dhek iku nganggo lip balm, lip apa sih iku? Ndaro aku rone lipstick kok. Iya lipstick kabeh ngerti lah, Cuk. Iya aku pernah ya. Iseng-iseng gak lipstick gitu. Enggak, itu iseng-iseng Aku kayak pernah sih. lipstick. Cewekku gowo Maskara. opo lah. Enggak. Bermacam-macam lip balm. bermacam-macam lip. Iya, Bermacam-macam iya. lip. Dan aku tahunya itu lipstick semua, Bang. Iki lipstick, Oke, ini lipstick. saya nonton lipstick ya bang. Ya pokoknya yang bentuknya ngono dan bentuknya bulat lonjong dan berwarna itu lipstick wes. Aku gak ngerti beda nih, Pak. Wong pada-pada di engko ning lambe ngono lho. Iya pokoknya sing alat makeup yang dipakai di mulut ini lipstick apa kan kan? Ya, di bibir. Di bibir ya benar. Jadi ya seperti itu. Sudah orang-orang juga susah untuk dibilangin. Kemudian ketika kita bilangin pasti ada yang tersinggung karena opo sih kon ngerti opo sih aku tuan toko kon atau alah gak ada corona itu cuma konspirasi Bill Gates gitu loh. Kan kata antas yang ngomong ngono Pak kan. Iya, dan yang terbaru iku lho. Apa? Sing kon mari vaksin, Hah? iku nek kon nguripi Bluetooth, Iya. iku iso kedetek. Aku udah ngerti sih, tapi aku pernah sih ketunggu berita aku blank sih. Iku emang ngono ta, Pak? Nggak ngerti bisa Oh, itu konspirasi biasa. Nah, beritanya ya Reo. Nek mau kon mari vaksin Iya, ya. iya. Terus aku nguripi Bluetooth HP ku. Lagi ono lagi bentuknya nomor tapi. Anjing, serius? Bentuknya nomor. Cari ini ngono. Nggak- Dek berita. nggak pernah nyoba aku sih. Anjing, kenapa Bluetooth bisa masuk tubuh kita? Itu sama ketika ada orang-orang yang percaya bahwa ketika Anda divaksin tuh dimasukkan chip, Cuk. Chip Bill Gates. Emang apa anjing maksudnya Iya. kayak kon iki Nggak. robot apa tangan tuh. Bukan masalah Nggak, robot mana apa. ngene, Cuk. Emang kalian sepenting Makanya iku, Pak. Harus sampai dimasukin chip untuk di mata-mata itu emang kalian apa punya harta karun kan? Ya, emang Nggak kalian gitu. agen pemerintahan yang sedang bersembunyi kan enggak kan? Wih, ya benar sih. Yang menghapus mural-mural. Ya mungkin itu aja pembahasan kita di episode kali ini. Jangan lupa kalau misalnya kalian ingin pergi ke mana saja, tetap divaksin. Harus divaksin. Harus vaksin. Harus vaksin. Baru kalian bukan boleh sih. Agak lebih bebas pergi ke mana. Iya. Dan tetap jaga kesehatan. Benar juga. Apalagi sekarang banyak orang-orang yang menawarkan jasa pembuatan kartu vaksin. Iya gak sih? Iya ya. Setelah divaksin. Iya, soalnya kan dari pemerintah kan nggak ono lanjutannya Pak, cuma oleh sertifikat tok kan ya kan. Iya. Sertifikatnya virtual ya. Virtual ada juga, secara fisik juga ada. Oh gitu. Diterima juga. Tapi ada nih Aku orang-orang belum nerima, Pak. ndak emang kok ini sing saya yakin enggak sih. Ndak ono. Cuma Oh, sebatas iku. Aku dek sertifikat. Peduli Lindungi Iya, iku. ada aplikasi itu, Pak. Iya, Aku iya. juga sudah. Jadi apa namanya banyak orang-orang yang memanfaatkan momentum itu untuk membuat jasa pembuatan kartu Pencetakan. vaksin ya, Iya, pencetakan. Jadi pencetakan. kayak semacam KTP. Jadi kalau misalnya kalian mau pergi ke restoran atau mau pergi ke luar kota mungkin yang mana levelnya yang rendah ya. Jadi pakai akses gitu Nambah-nambahi kartu di dompet ya, Makanya Pak. itu, Pak. Wis lah, Dompet tebel karo kartu dak Dak- download dak- duwe. Kebanyakan kartu, Bro. Iya kartu apa BPJS pas Iya. ATM pas macam ATM itu duit teh bener-bener sih. BPJS, ATM, KTP, SIM, KIS. Sakit sih. Iya, oke bisa aku. Anu apa namanya asuransi kesehatan kerja. Iya. Anu. Kartu pelajar bener kan. Kartu pelajar, Ya, ya. aku simpen so. Terus kartu anggota NU aku dulu. Anjing duwe kan. Aduh, di Dek Minu digawekno, Pak. Wah, aku tidak Kartu tahu. anggota NU. Iya oke. Padahal aku tidak pernah mendaftarkan diri. Oke. Kalau begitu kita berdua mohon pamit undur diri. Selamat jumpa, selamat malam, selamat Malam. malam minggu. Bye bye.